Una vez un destino para la diversión de verano, el parque de atracciones ahora se encuentra abandonado. Uno de los aspectos más espeluznantes de River Country son los toboganes de agua abandonados que aún se mantienen altos y retorcidos entre los árboles. Entre ellos se encuentra el infame Wood and Holler Hollow, un tobogán de agua masivo que se cerró en los años 90 después de una serie de accidentes y lesiones. El incidente más notorio en River Country ocurrió en 1980 cuando un niño se ahogó en la atracción Up Street Plunge del parque. Desde entonces, los visitantes y empleados han informado haber visto y escuchado cosas extrañas alrededor de la atracción, lo que lleva a muchos a creer que es el fantasma del niño. ¿Cuál es tu parque de atracciones favorito? Cuéntanos en los comentarios. Si te gustó el video, dale un pulgar hacia arriba. Si quieres ver más videos que hemos hecho, haz clic en uno en la pantalla o echa un vistazo al canal.